Asam Kitin, Amana Saleta.
Hello? Oh. Ja. Oh, ini. Come on. Konje ukuthi i-mic ingaphi la? Yazi ngisho kungaphuma intambo nje lokhu njalo la. Intambo ye-tape. Kuphe intambo ye-tape. Yes, kuphe intambo ye-tape.
Mawupe qondana nayo yokhunjana leya uyizwe. Bapak pegou ela, eu peguei.
Kama aja.
Wethi angihamba nje ngiyonqamula isport sesifakela ngaphansi yabo la sithi sidukula yini ekuba mic la oyila prefer ukuthi ngiyoza besport sincane.
Afuatu kupona futi ngwenzi manje. Mtoto ahulumende yofuna. Sabona mtosapsi. Sabona ntombazana. Yabuza umthetho. Ukuthi obusela lapha ndisengo lwakhe noma usengo lukabani. Uyabuza umthetho ukuthi uselapha nje usengo lwakho noma usengo lukabani. Ubaba wakho uhleli na dinga ishumi nenkomo. Ubaba Kero baba bakithi angisize. Ngiyathemba ukuthi baba uyazi ngoba uselapha nje. Uthola inkomo zakho. Akhona uthola oshoda. Ashoti. Mfanya.
usikhushukhushu asikhumba phefeni lo wakabaleka bekala wena Joyiya ukudla abantu konjane zakwitha elasasiyonde umgejana wentamo yebhalagwala unduna zimbili ezasosuthu ezayibanga ubuduna okucatshelunda enomadlikini ushaya abantu nje mntakakwanyana nawo bawushaya abantu basho umkhulu lo umnikazi waleli khaya ibikela wena kaMbhedi yajika ubujike thwathwa ngabe mbube lokobaleka ngabe mbube ke lokobaleka ibikela wena kafufufu mazabilo buzo phuma mntakakwanyana iyakwala inkezo abezulu lokho iphindoda baba bikala wena tokamisa indoda ingengangaye mashubhu awalingani awekhulu ugoqoza uphuthu kanye mntakakwanyana wathi selivuthile ngabe mbube lowo akabamba umlomo bikala wena nomakofukofu umshawegala kashayeki umakhude ayeqana nesikhukhukazi baba lo umashibe wakwakhipha unyaka bikala wena baba khoshi ngaphansi kwafazi ungustutu ubheka intombi yethebu umakati adlilayisi izinja zidluphuthu ungusavusavu ngesikashukela ulambe nje mntakakwanyana uyadliwa ekhaboni lomangadi mathilida uyafeba manukelana lo baba mdala bikala wena baba andagilonde ngombe emajeleni wami umshini ozamanzi ngakancane intambo zekheshi udumo kalupheli emabhasini obudadewenu nomabhasi egane khona kwaZondo kwamtala libomvu ibhulu libomvu ikhalathi ngilawondi lobomvu ngentambo baba lo umnikazi waleli khaya musho mbikala wena musho mbikala wena kababa thanga umabukabuka ubonwe zingane emfuleni sambalekela wo mama sibone likhulu emfuleni uyathula wesijabeni uyathula wesimomo baba nguna lowo umkhukhulu mbikala wena nhlanga zamadamabela kambukazi ngobodisa mfene zinyuhlaza yaze yangena kwandwandwe yaze yangena kwasophulu mfana bayigaxa ujiza kwasophulu badlile bathi asendle ngabathi jiza esule inyembezi mntakakwanyana izosinda lento babunhlanga lo ibekela wena ke JJ geqezile ayishikela wemahadela umpondo somama abamajona qhinele qingathi aqukuba jazi uyofele zizweni itshakile inyanga bonkwanyana ubebheke eswazini khipha inkunzi lokwabanika sonke mbikela wena ngoba ulibhomu ulibhayisikili uthunywe isandla mntakakwanyana wabuye neshizolo tilobho ngesenkabe mntaka angena edibheni iyaminyana phuphula lo induna ibikela wena wingwe mthizima wingwe sabaka mkalakala zawugudla umngeni umnyama khwishi ubhuti umthizima lo wakhubunile ibikela wena haleluya ibikela wena zinkambakambane uyathuka mfana uyimamba ubhuti uMankemba lowo asemanzi mtoti abanikazi banewethu ibikela wena mthunzi okuphula amathithi namadongo ibikela wena-ke mfowethu lo ubhuti omdala wasenhlangano loekhaya ibikela wena-ke ikhophola umfazi masibekele ubhuti ophakathi lwasenhlangano ibekela wena fece bathambo bafithi useqamatshe akitenetshane umama omdala ufunane londo ubhuti ke wakwethu basemseni kwaZwethu basayini lowe mbongayo sesisawa isikhathi ingane zakwethu nandi lomcimbi andiqede bokwanyana yamfana
Sengabuya vele nami noma khona kusazokwenzeka la. Ngoba vele umakoti usengambili. Vale, abantu fighting.
Ngibona wena ke baba ngosiphaphapha. Ngizokuvela. Makade ashayise izinja sekukhuthu usafu sashumela ulambanje mhlakazana. Yiwa ekhamulo emakade. Atheleja yaseba obuyafika edolobheni. Abobudala lo wasenhlangana. Ngibona wena ke mnikazi lekhakhanda. Ngoba emadileni shino zamanzi wona pheshini ngabantwana ngakho umfumo abuveli emabhasini umdade wenu amabhasi egale khona kwaZondo azayitala ibokukhalana yonjana nake bomakhanda kwase kuyena umalokazana wenu phakathi kwaleli khale bomakhanda akube kuhle Yafana. China. Look at the Wawubeletha.
Lapha?
Yeah.